Awe riba un djabièrnè nos ta finalisando e siman di Kinderboekenweek. Siman pasá djabièrnè nos a tin un bunita opening unda muchanan a duna un presentashon hopi bunita. Ta tin kanto, baile i ful e siman aki nos a tin diferente eskritornan ku a bin bishita nos. Anto awe nos ta finalisando e ku un bunita eksposishon di kada klas. Dor ku e tema di aña aki ta Bij mij thuis, dus nos tin un komishon ku ta Juffrouw Tamara i Juffrouw Raina ku a hinka ful un un aktividat den otro pa nos, pa e muchanan. Anto awe e intenshon ta dor ku e tema ta thuis, Bij mij thuis, kada klas a haña un tema. Por ehèmpel, for di mi kabes mi a wak Hapon, ta tin China, Canada, Aruba di mes, mi a wak Hulanda, Afrika. Dus kada klas, dus 12 diferente pais. Anto dor ku ta thuis, bij mij thuis, kada klas a bin ku e traha obranan di man di kasnan di e pais einanan. Dus awokinan aktualmente muchanan ta pasando rònt disfrutando di di tur e obra di mannan ku a wòrdu hasi. Mi no por keda sin gradisí e maestranan ku a duna tur nan input pa ku esaki i sin lubidá mayor. Mayornan mi ta kere nos a prikkel nan inner child ku nan a bin ku par di obra di man inkreibel, hopi bunita. I dor di esei nos a invitá mayornan tambe despues di un ora pa pasa serka nos pa disfrutá di tur e obra di mannan ku ta hopi bunita. Anto eigenlijk pa nan siña kulturanan kon hende ta biba na mundu. Dus tin diferente manera di biba na mundu, pero tòg nos tin e mesun eigenlijk balornan. Nos tin e mesun balornan di famia, di ku nos ta kompartí hopi kos huntu na kas i ku na kas nos ta spera ku esaki, ku e meta aki tambe stimulá pa na kas tin un bon ambiente, ku tin ku nos ta positif na kas, ku nos ta respetá otro i tambe pa siña di kulturanan di otro, pa nos siña respetá. Ya, kon tur hende ta biba na nan manera. Lesamentu na Kolegio Orubou di bèrdat manera ku bo a menshoná ku tin hopi parti di digitalisashon, dus e lesamentu den buki mes no ta manera algo popular mas, pero den klas nos ta purba di stimulá e muchanan dor di lesa. Den klas aktualmente tin diferente bukinan unda ku maestro ta pone tempu pa ku lezen, vooral den klasnan abou. Pero sigur ku, por ehèmpel, mi ta duna ehèmpel, jefrounan ta sali for di klas, nan ta bai den kura mes unda ku tin mata, sinta ku e muchanan i lesa. Tin biaha ta hasi spreekbeurt e bounan, dus no den klas sali pafó djis pa stimulá i prikkel e muchanan pa ku lesamentu. Ku awendia bèrdat nos tin ku keda prikkel i stimulá nan. Dus danki na tur jefrou, mayor, alumnonan ku a yuda nos e dia aki bira un éksito. Y manera boso lo wak den e riba e video ta echt hopi bunita. Spectacular.